Candon City Division, tara na! Naimbag nga daw tayo amin ubing. May samanen na leksyon tin tayo adalan ta kanito. Siya ni Maestra Maribeth ti mangisuro kada kayo ti edukasyon sa pagpapakatao iti grade 2 para iti may 3 alawas iti umuna a quarter. Tinaragsakak amang pasangbay kada kayo iti Tirad Pass Network DepEd Candon City Telescuela. Kandungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Sakbay na tayo adalan teleksyon tayo, masapol ada kayo uping ket mangisagana ti lapis ken papel. Ken dumngeg ana sayaat ken ni maestra. Nakasagana kayo kadid uping rugyan tayo. Ti adalan tayo itangal daw ket napauluan ti buteng labanan ipagpanakkel ti kabaulan. Naadaw ti adalan tayo ti most essential learning competency nakapagpapakita ng kakayahang labanan ang takot kapag may nangbuli. Dagiti pangget iti daytoy eleksyon ket umuna masagday sa dagiti wagas tapno saan magbuteng kadagiti mangsursuron wenno mangbuli. Ket may kadua maamiris ti panangipatek ti bagi, ken ti panakilangin-langin ti pada at tao. Intay man nga rod padasen asungbatan daytoy nga arami. I-drawing, tinaragsak arupa, no ti batang, ket mangipakpakita, iti napintas nga ugali. Ken, i-drawing met, tinaliday arupa, no ti patang, ket mangipakpakita, iti makapasakit direct na iti sa bali. I-drawing to sungbat, iti papel. Umuna abilang. Dayawan dagiti nasayaat agalad ti kaklase. Naragsak arupa wenno naliday. Ti umno asungbat ket naragsak arupa. May kadua a bilang. Uyawen dagiti nakapoy ken adda pakapilawan da. Naragsak arupa wenno naliday. Husto ubing, tuumno asungbat ket naliday arupa. May katlo a bilang. Birngasan dagiti tao anay dumduma ti pisikal a kasasaad da. Naragsak arupa wenno naliday. Nagsisiglat kayo ubing, tuumno asungbat ket naliday arupa. May tapat a bilang. Siraragsak at tumultulong kadagiti ang kasakulan. Naragsak arupa wenno naliday. Nalaing ubing, tuumno asungbat ket naragsak arupa. May kalima a bilang. Pudno a panakisao ken panakidanggay iti tao nga adaan pagkapuyan. Naragsak arupa wenno naliday. Husto kayo ubing, tuumno asungbat ket naragsak arupa. Nalaing kayo amin ubing. Laglagapen kumauping atunggal tao, ket adaan iti kabukbukudan, a kabailan, ken pagkapuyan. Agduduma man ti pisikal a kasasaan, kinasirit ken panagpampanunot, ken bukod a pamayan a panangaramid kadagiti bambanag.
Haklunen ken awaten dagiti pagpapadaan ken pagdudumaan ti tunggal maysa. Tapno maawatan analaing seleksyon tayo, denggen ti maysa adaniw a nakaulwan, agkaykaysa numan pay agduduma. Amin na parswa ket agduduma. Adanabak na, marigwigat, wenno umisulaeng ti panagbiag na. Ti napisikalan abagi, saan nga agpapada, adapilay, bulsek, tuleng, wenno adda pakapilawan na. Numan pay kasta nga agduduma, panagkaykaysa, rumbeng nga ipakita, akas panagyaman, iti na marswa. Naawatan ni metlaeng kadi ubing ti daniw, nasayaat no kasta. Ti daniw, ket mangipakpakita iti pagdudumaan ti tao. Masapol iti panangawat, ket panangaklon, kadagitoy a pagdudumaan, tapno adda iti ayat, panagsisinakit, panagdayaw, ket panagpipinateg. Itaubing ada aramidan nyo. Kitaat mo nagdingeg kayo matlaeng analaing iti leksyon tayo. Biruken ti ustungaw sar, dagiti paset ti bagi anay ledawan. Ikan ti check, tinakaibatugan ti umno asumbat. Isurat iti papel ti sumbat. Umuna abilang. Ti umuna aladawan ket mata. Anya ti umno nga usar ti mata. Umuna, kitaen ti bukod nga ugali. May kadua, kitaen ti pagpurpurangan ti daduma. May katlo, kitaen ti pagkapuyan ket maawanan iti namnama. May kapat, kitaen ti dakes nga aramid tatulade. Nalaing, tumno nga sar ti mataket, kitaen ti bukod nga ugali. May kadwa abilang. Ti may kadwa aladawan ket saka. Anya ti umno nga usar ti saka. Umuna, adaywan dagiti na idumduma. May kadwa, itarayan dagiti agkasapulan. May katlo, asetgan ken tulungan ti padam a tao. Ken may kapat, liklikan ti pada a tao nga da pakapilawan na. Gusto ti sumbatyo, tumno nga usar ti saka, ket asitgan, ken tulungan ti padam a tao. May katlo abilang. Ti may katlo aladawan ket ima. Anya ti umno nga usar ti ima. Umuna, alaen ti saan a kupwa. May kadua, agiyawat ti kabailan a tulong. May katlo, agimot. Husto ubing, tumno nga usar ti ima ket agiyawat ti kabailan a tulong. May kapat abilang. Ti may kapat aladawan ket lapayag. Anya ti umno nga usar ti lapayag. Umuna, denggen dagiti agkakadakes a sarita. May kadwa, denggen laeng ti bukod a bagi. May katlo, denggen ti unnoy ken pagkasapulan ti daduma. May kapat, agpaliwawe.
Tumnong usar ti lapayag ket denggen ti unnoy ken pagkasapulan ti daduma. Naglalaing kayo ubing, tanasubatan nyo ti husto dagiti aramid. Ti panangsukimat ket panangaramat kadagitoy agalad ket makatulong amadaan ti positibo a panagpapanunot numagpay uyawen wenno katkatawaan ti daduma. Daytan ti nagpatenggaan ti leksyon tayo itang aldaw. Sapay lakumat abuti na adal tayo iti daytoy a leksyon tayo. Daytoy ni Maestra Maribeth amang ibatbati kada kayo ti maysa a pagsasao. Tubing anaraem at adutin na magayem. Naragsak a panagaday!